Halleluiah. Halleluiah. Biakpiakna pia ding paikhawm mi siangthote vanglian Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Halleluiah. Nakpi takin ah ka lungdam hi. Tuni pen angtang ngiat ing. Bangci bang angtang ka hiam cih leh, piltung tuang deuhte, lukhunel kaikhute pahtawi ni zong hi a. Tua ciangin ah ka et ciangin ah chairman hong sepsak pen Reverend hi a, worship makaihsak pen PhD hi mawk a. Halleluiah. Tua ahih manin ah senior pastor pa pau tak le sensang mahmah mawk hi tuni pen. Tua ahih manin ah tuni in ah a sensangna lamah hong lamto, hih bang hun ciangah hong domto, a nungta i biak vanglian Jesu Pasian tawh lungdam thu ka ko kik hi. Halleluiah. Mipite zahtakna lianpi tawh vekpi in ding dih ni. Tuni pen thulu ding a, polity na pen na pia kha het keng in ah, thulu ding a kong teel simkhawm ding hi hang. Daniel Lai Siangtho a lian 5, a neu 16. Hong zui un. Ahi hangin nangmah in thu thukpi le kuama theih zawh loh thute gen thei hi ci-in kong za zo hi. Tua lai a kigelh sim thei-in a khiatna nong gen theih leh kumpi puansan kong silhsak ding a, minphatna khamkhi na ngawngah kong oksak ding hi. Kumpi gam sungah a zia lian thumna in ka hong koih ding hi, a ci hi. Thungen ni. Halleluiah, Topa nangman en din Topa na mite sung panin ah kha an kha tuite lui ding Topa na salpa ka din laitakin, ken Topa bangmah ka nuntakna sungah hopsawn theih ka nei kei a, hopsawn ding Topa kha tha zong ka pum tungah Topa bangmah an le tui zong ka keng kei hi. Ahi zong Topa hong dinpih inla, aw ka kam sungah, ka lei sungah, ka nuntakna husanna husungte ah Topa na kha tui hong koih inla, na kha an a thakin hong koih ta in. Ka gen thu khat peuhpeuh Topa a zak ngeingei sa uh hangin Topa nang in a thakin nungtasak in, a thakin Topa hong tathiamsak inla, amaute kikhuahtuahna, a masuan vuah a thak nuntakna tha nong dipsakna kammal hong hisak ta in. Huh ngenin lungdam ko-in na Jesu na min tawh kong ki-ap hi. Amen. Vekpi in mipite tu kik ni. Hei ha! Hei ha! Hei ha! Halleluiah! Halleluiah! Doctor Suan Khup in ah khut i beng thei diam cih hong phuankhia in ah, Sia Thawng Sian, Sia Pau Hoih in ah sawt loh sa in cih hong phuangkhia a, Sia Mamang in Jesu min tawh cih hong phuangkhia in ah, ken pen bang hong phuang ding ka hiam cih leh a kituakin kong cihte khut beng zel ding hi hang. Halleluiah! Sinpah dih a kituakin. Hei ha, halleluiah, halleluiah. Nuam taktak ei. Melte hoih mahmah fo mate. Tuni pen pilna lam zong tawmkhat gen theih sawm ding a nei lo pen pan gen dih lai hi tua pen. Khauh mahmah ding hi. Tua pen tha ngah khol hi lai ve. Pilna lam i pai ma-in ah i thulu a pai ding hang a. Thulu pen hia lim khat pen nong suaksak pak thei tam maw? Hinah hih bang hang teel ka hiam cih leh kuama theih loh thuthukpi gen thei cih ka hong za zo hi. Cih tawh kisai pen tuni pen i gawngsian zong tam pian mah inah lut pah ding hiam? Beelzebul a cih pen hong khangto in ama ma-in a pa pen kua hiam cih leh Nebuchadnezzar hi a. Nebuchadnezzar i sung panin a tapa Beelzebul hong khantoh hun a kikum ding hi hang. Nitak khat pen a Lai Siangtho a sim tektek leng meivak a tanphat mahmahna kawm tungah khut khatin lai hong gelh a, tua a lai gelh pen kumpipa in a mitin a mu hi ci. Amah guaka a om hithiat laitaka a omna a tutna kawm pangah khut khatin, khutbui sum, khutbui tawng khatin lai gelh hi mawk hi. Tua lai a gelh tak ciangin ah a mitin mu. Tai ding ci leh tai thei nawn lo ahih manin ah lau mahmah in ah a Lai Siangtho sim leh amah pen ling keuhkeuh hi ci. A ci nangawn zong danggawp in ah ling keuhkeuh in a cih nang thei lo hi ci. Tua ciangin ah a lungkham mahmah in ah a gam sung panin khokhai theite, aisan theite, mitphial a sem theite, aksi lam a en theite ci a Lai Siangtho in. Khokhai thei, aisan thei, mitphial siam, aksi lam a en theite a gam sungah samsakin, kaikhawmsakin, hih kawm tunga lai kigelh pen a khiatna hong gen un. Halleluiah! Halleluiah! Hong simsak un la a khiatna hong gen un. Khokhai theite, mitphial siamte, aisan siamte, aksi lam a en siamte a vek uh a kikum. Tua lai kigelh, kawm tunga kigelh pen sim tangtang. Tuat cih taka tuat. Amau i aisan theihna a san, amau i siam tawpa kankhia. A tawpna kankhia zo lo in ah, beidong in ah, amaute maimial in ah om cipuh hi. Tua banga om laitak un ah Beelzebul pen lungkham mahmah. Hih bang peuhmah pen kei ka khankhua in ah hih bang pen phukha ngei lo ka hih manin ah ci-in ah lungkham mahmah in om hi. Tua laitakin a zi pen awling kawmsa in hong pusuak in, kumpipa, na cidam henla na khansau ta hen. Na pa ahi Nebuchadnezzar in ah kumpi a sep lai-in ama man hun sungin a gam sungah Pasian mi thuthuk a gen thei khat om hi ci mawk ahi. Halleluiah! Halleluiah! Tuni i topic, i thulu pen kuama theih zawh loh thuthukpi genkhia thei cih kong za zo hi ci mawk ahi ve. Praise the Lord! Khut beng phot dih nei vekpi in ah, hai ha, halleluiah! Ngaihsun in, kei mahmah zong lau ding hi. Nang zong lau ding hi teh. Na om muan hithiat laitakin, na lungmuan laitakin khutbui tawng khatin na kawm tungah lai hong gelh mawk zen leh lau loh a phamawh hi ve. Amah zong kumpipa ahi hangin, kumpi vanglian ahi hangin nak lau mahmah hi. Ling keuhkeuh, ling keuhkeuh. A mai khawng danggawp. Tua ciangin ah, tua a zi in ah, tua ahih leh tua pa pen kua hi ding hiam? I thubulphuh, va pai in ah, bang ci hiam cih leh, nangmah in pilna nei-in, Pasian thuthuk gen thei-in, Pasian thusim le thuthuk tawh na tungah vanglian a om cih pen ka hong thei hi. Tua ahih manin ah hih kawm tungah lai kigelh pen a khiatna nong gen thei a ahih leh, na ngawngah khamkhi hong awksakin pahtawina lian mahmah kong pia ding a, ka gam sungah a za lian mahmah thumna ka hong koih ding hi, ci hi ve. Daniel pen hong samkhia ta. Daniel tungah tua teng kumpipa Belshazzar in hong gen ta hi. Hong gen tak ciangin ah Daniel pen kiniamkhiat mahmah in ah, lungnem mahmah hi in ah, kumpipa, tua letsong a kicite, khamkhi a kicite midang khat tung na pia inla, ahi hangin tua na mangmat khempeuh a khiatna kong gensak ding hi, ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tunin Zion tate nang le kei, tunin i masap le i masot zelah, na maban le ka maban zelah, i muh ngei nai lo a kiliahcip a kisincip, tua thuthuk a gen thei lamlak mi a kisamte hi ve. Halleluiah. Tua lamlakna om lo inah tuninah i pawlpi pen kinung zo lo hi. Pasian gam nuam mah ciang i sotna zong kithahat zo lo hi. Tua hi manin tua thuthuk gen theihna pen nakpi tak kisam ih maninah, hih kammal in a thakinah Topa in na hong lawng ta hen. Hih kammal tungtawn Topa in na thak hopih ta hen. Halleluiah. Khut beng khawm ni ei. Halleluiah. Halleluiah. A kituakin ciman kei veng om a te. A ngamung dandan ci ni maw? Nang Daniel pen ka pa in ci ve. Nang Daniel pen ka pa in Judah gam panin a hong lakkhiat Jew mite khat hi lo na hiam ci. Jew mite khat hi lo na hiam? Nangma sungah Pasian kha om ahih manin siamna nei-in lungpilna le theihna na neih lam ka thei hi, ci lian mawk hi. Tua ciang Daniel in ah a mang thute sutsak ding hong kamciam. Hong kamciam takte aman bang ci? Letsong pen midang tungah pia in, kei tungah hong pia ken. A mang khiatsak ding kipan ta in ah, tua kawm tungah lai hong kigelh laitakin ah, lau mahmah napi cin, ling kelkel na mai na hong danggawp napi, na mai hong danggawp napi in, ahi hangin nangmah Topa kumpi Persia in hih thu khempeuh na theih hangin na kiniamkhiat tuan kei hi ci. Khatna, kiniamkhiat lo. Na kiniamkhiat tuan kei hi. Vantung Topa langah na pang a, biakinnpi hai le kuangte la-in, sabuai tungah nangmah tawh, na milimte tawh, na zineute le na zite uh tawh zu nekna-in na zang uh hi ci. Hih takah i lungngaih ding om hi. Khutbui khat, khuttawng khat in kawm tungah lai at pen a mot at hi lo hi. A gamtatna, kumpipa i gamtatna hing lua mahmah, namsia lua mahmah, Pasian thu leh ngata gamta, a nungta Pasian thu sim lo ngiat, thu don lo ngiat, thanghuai tat ngiat in, kumpi inn sungah kuangte tawh, zu le sate ne in, a zineute tawh, a zipite tawh, a milimte Pasian, a nuntakna nei lo Pasian milimte biakna nei ahih manin ah, tua kawm tungah lai a kigelh ahi hi cih pen i gen nuam hi. Nang in ah na zineute, na zite uh tawh zu nekna na zang uh hi. Khatna ah theihna a nei lo. Nihna ah a kimu thei lo. Thumna ah khua a za thei lo. Ngun kham sum ngo, siksing le suang tawh a kibawl pasiante min na phat uh hi. Na nuntakna khempeuh ah hong uh Pasian na zahtak kei hi ci mawk hi ve. U le nau, Pasian biakpiak nadinga i tuah dak khat, dakno khat nangawn, khuang kiu bem khat nangawn, khauh takin gen leng pen khauh mahmah ding hi. Upna ah hong lampialsak thei Sadducee-te le Pharisee-te silngo na tang un a cih bangin, pawlpi van khat peuhpeuh i biakbukna, i tutlumna, i tutkhawl lumna midang khat peuhpeuh hong cih gen vanglak leng, Trinity-te khawng na zatsak a, na mun na ot le pen tuni-in Belshazzar bangin ah a lamdang mahmah khutbui tawng khat in lai nga hun tung ding hi. Halleluiah. Tuni-in ah khauh na sak mahmah le tua khauh na sakna hong sukha hi na kici le hong sukhakna bangin Topa nang puahphatna thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Khut beng e, a kituak in. Hei ha, halleluiah. Kei zong kisek nai kei zong aw. Na nuntakna le na hihna khempeuh Pasian na zahtak vet kei. Nang kumpipa Belshazzar in hih thu na theih hangin zong kiniamkhiat tuan vet lo na hi a, na ut bangin na gamta veve hi ci mawk ahi ve. Tua hangin ah tua khut tawng in ah na kawm tua lai hong atsak hi ci. Tua lai hong atsak. Tua a lai atsakna a khiatna pen gensak ta. Bangci a gensak hiam cih leh, tua a kigelh laimal pen hih bang ahi hi. Mene, mene, tekel parsin. Tua a kigelh laimal pen hih bang ahi hi. Mene, mene, tekel parsin. Mene, mene, tekel parsin ci ki-at. A khiatna zong hih bang hi pah hi ci. Hilhsuk ciatciat hi. A Lai Siangtho tang en la ki-at suk sitset hi. Mene, mene pen beisak ta hi a cihna hi. Tekel pen hong kitawi kha in na lek zo kei hi. Parsin pen kikhen cihna hi a, na gam pen Media le Parsinte kipia zo hi a cihna ahi hi. Tuni-in ah hih thu UPC thuthlung fate hian ngun le fuktak ngaihtuah a hun tawh. Jesu ah a piang, tui le kha tawh a suak, Jesu in nuaisak thukhung tate in Sadusite, Farisaite silngoh i tang taktak mah hiam? Tuni-in ah a sitai biakpiakna khawng nuamsa lai i hiam? Ei a pen a sitai hi kei. A thutak nuntakna guntui luanna hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua tuni-in ah Belshazzar in ah a zineute tawh, Pasian ama bawl tawh milimte tawh, zute dawnin a biak ciangin ah Pasian awi lo ahih manin ah kawm tungah khutbui tawng khat nangawnin nakpi tak lai va hilh thei, lai va at thei hi zen hi vaw. Hih pen Pasian nasep hi. Tua mah tuni-in i pawlpi gam, i kha gam a damsak ding nang tektek kisam na hih manin, kei tektek kisam ka hih manin, Zion tanu, Zion tapa, khangno u le nau tuailaite in ah i thate san pha kik dih ni. Kisittel phapha dih ni. In chut nawn leh kan ngai ni. In en nawn leh kan ngai ni. Halleluiah. Keimah mah zong ka kisittel, ka kisittel a. Sia Mual in David kumpi sathau nilh dingin Topa a sawl laitakin a pa in a sanggam teng tansisak heha mah ve. Kigualsak henhan hi. Ahi hang na tate bei khin hiam? Na tate bei khin hiam? Na tate a om om lai mah hiam? Kha in thei mawk ahi ve. Halleluiah. Tua laitakin ah Topa hopihna bang aman gen lel ahi ve. Sia Mual tungah Topa in hen mawk ahih cianga, Sia Mual, a tun sanna en kei in, a tung tham zong en kei in, keimah in lungsim tawng ka en hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ciang na tate a kim mah hiam? Dong sittel. Na tate a kim mah hiam? A cian lai om kha hiam? Ta bangzah nei na hiam? Im zo nawn lo. Gamlakah tuucing kiheukheu khat om lai hi. Tua ahih leh manlang tak tua pa samsak inla, tua pa hong tun mateng ken bangmah ka hih thei kei ding hi ci ve. Halleluiah. Tua pa samsak in, tua pa hong tun tak ciangin David naupang no a tuucin a pan tai kheukheu a sanggamte laizangah ci. A Lai Siangtho ah a sanggamte laizangah tusakin, khukdinsakin, kumpi hih theihna ding sathau nilh ngiat hi. Topa min hatang ta hen. Halleluiah. A kituakin hei ha. Halleluiah. No zong tentan hin, kei zong tentan maw, a kituak cih vai pen. Hih thu pen hong nak lut mahmah hi ve. Tuni pen zong ngam pian ding hi. Siate pen a beisa kumin a kha nihte khatvei khawng ding zo pian in, tu kum bel Topa thupha hi in deih lam hi in ah, kha thumte khatvei khawng ding ve aw. Tua ciang themcik khat ngam ding ka hi ve. Tua mah bang bai hi hong tuni in ah, hih kumpipa Belshazzar i nuntakna sungah sin ding thugil tampi tak nei hi hang. Halleluiah. Sitai biakpiakna khawng a ki-awn thei hi. A siam gin ngaih tuamtuam kha zong kipuklak thei hi. Tuni-in ah siamna Topa'n pia inteh, thu ngen ding hi hang. Pilna zong Topa'n pia inteh, hong pia takpi hi. Tua ahih manin ah mite ah i nuntakna le i upna nga kei ni. Lai Siangtho a humop ah ciah kik ni. A nungta Lai Siangtho kammal ah ciah kik ni. Halleluiah. Sadusite, Farisaite silngo thangah awk nawn kei ni. Praise the Lord. Halleluiah. A kituak in, hei ha, halleluiah. Ka khua ul vo mate, pangka bel kipei in ah. Tua leh khat zom lai ni ei, pilna lam i pai ma in ah. Jeremiah 33 tang 3 i sim ciangin, kei nong sap leh ka hong dawng kik ding a, na theih ngei nai loh a kiimcip thu lianpite kong gen ding hi. Halleluiah. Tuni-in leitung min vangliatna le pilna tawh khokhai siamte muh zawh loh, aisan siamte theih zawh loh, aksian siamte theih zawh loh, mitphial siamte sutbat zawh loh pen Pasian mipa kuamah ii thusim loh Daniel in a vekin genkhia thei mawk hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Daniel thupha Satan khat na tungah hong tung ta hen ci-in ah khatvei na kihaifai sin ua. Hei, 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 hei. Hei, hei, hei. Halleluiah. A Satan ngah ding hang ei. Tua Sia Sang tawh kihawm dih nung ei. Amen. Halleluiah. Khat gen lai ding hi hang. Kumpite nihna a lian 20, a neu 10 na sim ciangin, Topa tungah kamsangpa Isaiah kiko-in, a nitumsa nai tungah, a nitumsa a lim kal 12 lehkaih kik hi ci. Nitum khin hi. A thu ngen mawk ahih ciang a nitumsa pen kal 12 lehkaih kik. Tua thuthuk, tua thuthuk thungetna awte Topa'n a dawnzia, Topa'n a dawnzia kilang mahmah hi. Joshua a lian 10, a neu 12 ah, Joshua le Ammon mite a kido laitakin Joshua in nakpitakin thu ngen a, ni aw Gibeon ah, kha aw Aijalon kuam ah. Hih pa a lian ahi ve. Pui reureu khop mai. Khauh mahmah ahi ve. Ni aw Gibeon ah, kha aw Aijalon kuam ah, khawlcip in. Ka galpa ka zawh matengin, ka galdo ka zawh matengin, ni aw khawlcip in, kha aw khawlcip in, thu pia hi mawk hi ei. A thupiakna bangin nite khate in a thu man khawlcip in, a gal zawh dongin a Lai Siangtho in le ni khat bup bang tumsuk lo hi ci. Hei, a kituak hi, hei, hei, halleluiah. Tua ahi ve, ei a kisam pen. Ni nangawnin, kha nangawnin, na awng zak a na thu hong man theih nadingin, tua khempeuh a control a neipa, a nungta Jesu Pasian tawh i kizop a kul ahi ve. Tua tawh kizom i hih manin tuni-in ah mite in Pasian thu gen ei, mite hong siam mah ei, siam mahmah ta leh tuni-in na sungah, ka sungah a sepdan a siam zo tuan lo. Bang hang? Famkim lo. Eng a vang maw? A famkim lo. Halleluiah. Tua ahih ciangin a yapi-in tun Jesu Pasian khat thu hong gen lengleng lel in naupangte in, ahihna thu taisan hong sim lel in, tua pen ei dia nung mahmah, nungta mahmah lel ahi ve. A yang a dang khat in leitung vangliatna tawh, leitung kiu-li level in ah thu deih tak gen siang ahi zongin, a minthang mahmah hi zongin, ei a dingah thang lo lel e. Sia Michael pa le thang lo ziau lel. Ei a dia hong thangsak pen hi a sungtawng hi vaw. Sungtawng pan situi kha suak. Pentecost in a kivuak Kha Siangtho kamtuam pau. Jesu min a tui kiphum, Jesu min puan banga silh. Nakpi taka tua khempeuh i neih cianga, hei ha, halleluiah. Ka cin le ka tuai lai pan sing nang ka tangta cih la nangawn a awi ngamte hi ve. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah tha ngah in. Tha ngah ngiat in. Tua pen hong zui vo. I vek a kituak in ah tha ngah ing ci khawm ni, khat, nih, thum. Tha ngah ing! Tha ngah ngiat ing! Tha ngah ing! Tha ngah ngiat ing! A kituak in! Halleluiah! Nuam veve sa ve. Topa hoih ngiat hi. Tua mah tuni-in ah Johan a lian 11 neu 40 sim ciangin Lazarus si-in, kivui-in, ni li pha khin a lei sungah a kituh zawh. Lei sungah a kituh zawh khit teh Topa Jesu tung pan a, a nauneu Martha in, Topa, na om le cin ka sanggampa si lo ding hi ven. Ngek taka, kahpau taka na ualkham ahi ve. Jesu a pen ngek taka kahpau khong tawh ualkham pah zong hi kei ve aw. Jesu in bang ci, nang in na upna le Pasian minthanna na mu ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Johan a lian 11 neu 40. Tua mah tuni-in ah na upna le ka upna le Pasian minthanna, Pasian vangliatna pen kigamla lo hi teh, na khephungah hong ngak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah hih thute cihtakin ah lungngai ding hi hang. Tun pilna lam tawmcik khat gen ding hi hang. Kei pen a pil lo na sa uh leh a pil lo bel hi lo kai ve. En a pil dekdek e. Huai suakta taka sang kah theite hampha lua uh teh, hong eng ngiat ing ei. Hong eng ngiat ing ei. Sang a kikah nuam lo hi lo, a kikah thei vet lo, a kitangah lubawk lo, a kikah lo. Tua ciang kitung hi ei. Ahi hang, laikawi khat nangawn na nu na paten thei lo a, tua ni tua khan na si ding hi cin na kongah lai hong kikhia leh, tua nangawn zong lungdam lua a nui lai ding, a khiatna na theih loh mana. Ahi hang tua bang sasa mah, tua bang pipi mah, gamsang gamdawn dongah Topan hong tun ahih manin ah, na nu na pa hokhial ngei kei in. Halleluiah. Tate, nungakte, tangvalte, na nu na pa nunau kei in. Na nu na pa hokhial kei in. Pilna lam tawh kisai in ah tawm khat gen ding hi hang. Paunak a lian 10 a neu 5 i sim ciangin ah, a hun in an a lapa mipil hi ci. A hun a an a lapa mipil hi a, an lak hun a ihmu pan maizumna ngah ding hi ci. Halleluiah. Tua hi ciangah a hun a an lapa na hih theih nadingin tampi takin kikai thei ding hi. Leitung pilna zong sin mah ding hi hang. Siamnate zong sin mah ding hi hang. Tukteh veuveu in ah i lawm i gual dem tangtang mah ding hi hang. Ahi hang a hun om ahih man a hun in an lapa na hih leh mipil in hong kiciamteh ding a, a hun lo a hanciamna pen ihmu pa tawh a za kikim hi ci. Tua ahih manin ah pilna in hun nei hi. Siamna in hun nei hi. Paunak 24 tang 6 i sim ciangin, gelsiamna tawh galte kizo a, ngaihsut siamna tawh gualzawhna kingah hi ci. Halleluiah. Gelsiamna, ngaihsut siamna a kul mahmah hi. Kul cihtak kul ahi. Tua ahih manin tuni-in ah gelsiamna na ngah nadingin tua pilna thuthuk a nei, dena kuama theih loh thuthuk a lak thei pa, a nei, ta khempeuh a nei pa tawh nakpi tak na kizopna kisam hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Pilna na sanggamnu dingin nei inla, thumuhna na lawm it pen bangin nei in ci. Tua mah tuni-in ah pilna le pilna mah hong kizawl leh hoih hi. Na lawm na gualte uh, kei bang pen hong gen leng, sangkah nuam mahmah kah thei lo. Kum 10 ka phak a ka nu nusia, 2000 kum a ka pa nusia, ka u tawh tubul zong lik zo lo a lo kho ka pa nungzui. Pilna zong nuam mahmah zong thei vet lo. Pilna ka zon nop dan hong gen leng pen khasia mahmah dih uh teh. Themcik khat hong gen dih hing. Ka yai wan themcik khat hong gen dih hing. Bang hiam cih leh, hia hun pekpek mi masaten thei dih uh teh. Hia hun pekpek a Kawlpi lan sunga Kawlte a minthang mahmah. Na khaw lo, a min zong mangngilh ta ngei. Video a nei masa penpen ci mai ni. Sawt lo mahmah in maw, mangngilh ta ing ei. Minthang mahmah uh hi na. Tuate kiangah kei sayan nga om ngei ka hi ve. Bang hang Kawlpau siam nuam ngiat. Kawlpau tawh va sin ka hi ve. Tua pen Mizote khawng, ei mite khawng pai inah, amau loudspeaker horn khawng, amp khawng, songbox khawng a zuak ahi ve. Tua pen ka nungah amau lai gelh inah hong belhsak ziau in, tuate hong kihoho inah kei hong hopih ciang Kawlpau tawh hong hopih zel in. Na hihte bangzah man, hihte bangzah man ci, kei tampau kul kei hi, ka nungah lai en un ci ziauziau sak ka hi ve. Lai ensak ka hi ve. Tuninah pilna ka deih luat maninah tua bang dan sang ka kah loh hangin Kawlte kiang khawng sayan nga om ngei ka hi ve. Ka neu nuntakna maw, neu mahmah ka hi. Tua mah tuninah pilna in hun nei inah, pilna in hun a neih pen manpha mahmah hi cih a gen nuam ka hi hi. Paunak 41:21. Kampauna in sihna ahi a, hinna ahi zongin piangsak thei a, i kampauna banga a piangte pen san loh phamawh hi ci. Tua ahih manin paukhiatna pen thupi mahmah hi. Tua pen gu zong nei thei inah, nambat khatna, mite tungah thupha bawl den ding. Mite a dia a sia pau ngei lo ding. Pau ngei lo ding cihte pen haksa veve in kipaukhial thei ahih manin i tuah loh ton zong om thei. Ahi hangin mite singu lunggu a cin dia a na mahmah kam pen ahi thei leh kikem hamtang ding. Paukhiatna hangah a piangte pen ngah loh san loh phamawh hi. Tua bang tuninah nungak tangvalte nah hih pilna lamah nakpi takinah na lungngaih ding hong deihsak ing. Thumaanna kisam, pilna le thumaanna tonkhawm hi. Jeremiah 17:11 i sim cianginah, thumaan lopi tawh a hau mipa pen ama tui lopi a keuhsak ding a opsim vasa tawh kibang hi. Ama tui lopi a opsim, a keuhsak ding a opsim tawh kibang hi ci. Tua mah thumaanna tawh tuninah na inn sung uh na nu na pa a nung a za zui zo dingin nungak tangvalte Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tuni pil tungtuang deuh ni hinah, a tawpna dinah message hong puak nuam ing. Bang message hong puak nuam ka hiam cihleh, lungsim zatui nam sawmte hinah hong sim ning ei. Khatna, midangte mai-ah na om ciang lampi khaknu, lampi khakpa hi kei in. Gualzawhna pen a hun le a mun cihte tungah kinga lo hi. Na sepna peuh ah mite ettehtak ding le muan dingin hanciam in. Gualzawhna in hong taisan ngei lo ding hi. Thumna, tuahsia lawmlawm sing e na ci ngei hiam? Tuahsia guallel na kisakna pen mailamah na gualzawhna hi gige thei ahih manin lungkia loin haksatnate phu teitei lel in. Lina, mite hong gensiat hong nehpik ding lau kha kei in. Mantakin ka pai hi cih na kitel nak leh lampi tungah a hawk lawklawk uite lunghihmawhin nei kei in. Ngana, gunei ganhing kinei ganhingte in khitui luanna ding bek piangsak thei uh hi. Gukna, mi duhhop huaiham lua, thu khatpeuh a um baih pahpah mi, mi a hehpih baih lua thei mi na hih leh kidawm in. Tua bang mite in khem a tuak mun pente ahi uh hi. Sagihna, na ngimna na tupna bangin hong pian ciangin na ut peuhin om gawp kha kei in. Manpha tak mahin nuntak siam ding hanciam kikkik in. Pawlkhatte i gualzawh ciang, gualzawh ciang, bangci dia i gualzawh dan kisiam lo, mataw, kizang kik siam lo ahih maninah hih kammal pen hoihsa mahmah ing. Giatna ah, na nuntakna meivak a tangsak na hih nop leh piakkhiatna hanciam in. Ngahna sangin piakkhiatna lungdamna kho zaw hi. Kuana, nang nopsakna ding bek tawh midangte khitui luangsak kha kei in. Tawmvei nopsakna ding lunggulh manin na khatpeuh na sep giap leh khantawn guhnatna kingah thei hi. Tuni pen pil tungtuang deuhte i pahtawi ni ahih manin ah hihte message hong puak ka hi. A sawmna ah, na maitaisak in, nuih mai lecin gualzawhna le lungdamna dingin kahlei khat ahi hi. Na dah hun, na lungkham hun nangawnin maitai zo na hih leh mi picing taktak na hi ding hi. Halleluiah. A kituakin khut beng khawm dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni pen i sermon pen tawmcik khat khal zo lo mai thei in ah, ahi hangin ah tuni pen tua a pilna tawh, siamna tawh, lukhenelkai pil tungtuangte i pahtawi ni deuh zawh ahih manin ah hih teng hong gawm ka hi a. Tua ahih manin tuni in ah lungdam mahmah in, Topa in ah a mite hong huai in ah, hong kem in ah, i pawlpi pen nuam mahmah hi, nuam mahmah hi. Pawi a bang den, Nipi ni hong tun sim a pawi a bang den ahih manin ah, tuni in ah i siamna khempeuh biakbuk ading le Pasian ading le biakpiakna dingin ah i piak nasate thasial lo in ah, nakpi takin ah sankhah semsem in ah, thazang le tawzang le khutzang le Topa adinga sawl nuam le thu awih taka om thei dingin ah i genna hoih sunte vanglian Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Lungdam ei. Hun khat a ciam e, kha ap kik ni ei.